Tayo sa naan, si Tartan. Tartan Tugado? General eh? Siyempre, hero. Hero eh. Kuya, Nigia sa Santa Barbara, Martin Delgado. Ang ano kuya eh? Ang hero. Hero eh? Hero ka nga pa Pinas eh? Wala, okay man siya. Nami man siya, hindi bila ano na di siya naton. Nami eh, nami si Martin ah. Ang hero sa Santa Barbara. Ang panyero sa Santa Barbara, pabansang bayani. Dungganon nga tao. Si Martin Delgado, lulo ko na! Sino si Martin Teofilo Delgado? Duro ka natin na kamaan ka nga tana ang bantong nga general kag revolusyon kag na gobernador kag Iloilo. Pero para mamanantap yung titulin kung sino gid si Delgado, sugod tabi ang istoryahan din kang bata patana. Ang balay ka mga Delgado nahamtang sa isa ka pusod kang malapad nga plaza ka Banua ka Santa Barbara. Ang mama na si Dunya Gabriela Reliosa, kada aga ginadaranan si Martin magsimba sa simbahan. Dason kang nag-edad na mga pito katuig, ginpa-eskwila sa eskwilahan publiko nga sa idalom kakumbinto. Matutom nga estudyante si Martin. Ang bata-bata na masensya na makita ang mga soldado, gwardiya sibil, kabisan mga pulis, na nag-marcha, nag-drill blasa na sa plaza, nag-hana sa pag-marcha-marcha. One of the recollections of our elders sa Delgado clan about General Martin was during his childhood, he was very enthusiastic with playing war games. Like when he was still a child, he used to play with paklangs of saging. He used to ride it as a horse and play with his friends. Kato nga mga inadlaw, maluyagon pa na si Martin kag mga kaibahan na maglagaw sa tunga ka tinda. Kita naman nga mga panday, ginabaligyan na nagarab, ginunting, binangon. Ang mga maninihon sa hibawan, daranda na to ang mga koron, maligya. Ang mga manughabol, daranda mga patagyo, mga barayon, mga tila. So, kunin ni Delgado sa kagalingan na mayad. Niyad gali ang panguma kag ang negosyo. Ginasugid ko dyan, mga kasimanwa, tagad kay gusto ko ipatag nga may lima ka mga bagay, importante nga mga bagay, nga amo ang nagdihon kang pagkatawo, kang pamatasan, kang kabuhi ni Martin Delgado. Kag ano niyang lima ka mga bagay? Una, pagtuo. Pagtuo siya sa Diyos, paagi sa pagsimba. Upod kay mama na. Ikarwa, nagtuon, naging matutom sa pag-eskwela. Ikatatlo, naghampang sa na, kapariho nga kabataan, kag nagtubo ang na, batasan nga mayad ang relasyon na sa isig katawo. Ikaapat, nagpanilag. Ipanilag tanan kung ano ang katabo sa tinda, sa uma, no, sa bilog nga banwa. Ikalima, nagmapisan mata na mag-ubra. So, amo di ang mga bagay nga nagpatubo ka na kag gugma sa banwa kag samtang naghanggad na ang gugma na sa banwa kag sa isig ka tawo nag-uswag man tubtub nga hindi lang Santa Barbara kundi probinsya kay Iloilo palangga na kag bilog nga nasyon. His struggles during the liberation of Panay would be the difficulty in dealing with the people because he was appointed as one of the officials of the Spanish government here. And at the same time, he would also want to be one of the proponents of the revolution. So it poses a very difficult position for him because anytime he might get caught. One of the best things that happened during that time was due to his charisma and leadership capabilities. He was able to rally enough troops to bring about the cry of Santa Barbara.
which happened simultaneously with different municipalities here in Iloilo. Eventually, that led to the liberation of Panay. Body sang mga Santa Barbaranhons kay Lolo Martin is ang pagiging mabinuligo tila sa isig nila katao and ang selfless service. One of the attributes that can be given from General Martin to the citizens of our hometown today would be resilience. Amuja ang aton sarang mapabugal nga peranoblian nga dapat natin amligan kag tipigan para sa pasunod nga mga henerasyon.